Minister di Turismo a haña un presentacion riba e situacion na Venezuela y con esaki ta afecta e mercado importante aki di Aruba. Venezuela un tempo tabata e di dos mercado turistico mas importante pa Aruba, pero situacion economico y politico na e pais ta proyecta un caida di mas o menos 60 mil venezolano pa e aña aki y cu den termino largo e caida lo por yega hasta 70%. Realmente nos a sinti y a caba cu e cambio cu a tuma lugar na Venezuela, caminda cu antes e dollar riba mercado negro tabata preto, tabata bal 1000 bolivar y riba esun oficial tabata rond di 15. Awe cu gobierno a pone esaki na casi 500 y esey ta loke nos a presencia. Naturalmente ta bira casi imposibel e ora pa esnan cu tabata biaha pa bin raspa carchi of haci compra y benta kinanan pa dje forma nan bay cu e dollar bek, bira dificil. Y esey ta loke m'a bisa un par di luna pasa tambe, cu nos ta verwacht cu den aña 2016 entre 60 cu 80 mil venezolano menos lo bin Aruba, cu naturalmente ta a base di e crecemento cu nos a mira djesnan cu ta bin raspa carchi. Y awe bo por mira claramente cu esaki ta e caso. E efecto aki bo ta bay cuminsa sintié. 2 luna y mei pasa gobierno na Venezuela a cambia e dollar, kiermen cu a pone cu e 5 cu mi ta papia di bolivar a bira 5 shen den one shot, y cu luna pasa, mi ta kere ta e ultimo luna cu ainda hendenan cu a haci transaccion prome cu 2 luna y mei aki a biaha sea pa Aruba of pa otro lugar, ne? Cu mi ta kere cu den juni of mei caba nos ta bay cuminsa sinti su efecto na una bes cu nos haya cifranan. Mi mes ta calcula cu nos ta papia di un caida di entre 30 y 40% na cuminsamento y por ta den luna na nos dilanti nos ta papia di caida di entre 40 y 60% pa loke ta trata e venezolano y cu por ta subi hasta mas cu esaki, te na 70%. Datonan cu e minister a haña, e ta kere cu e situacion lo stabilisa den un aña y mei, mirando cu e situacion na e pais bisiña lo no cambia riba termino corto. Pero, con ta pena pa atende, con ta pensa pa atende cu e caida di kisas hasta 70% aki? Con esaki lo por afecta e panorama turistico total, incluyendo e cifra di hotel? E situacion na Venezuela, manera cu a presenta, ta teribel, ta, mi no sa si ta malo, ta pio cu malo, y mi ta kere no ta mira tampoco un mehoracion den e luna na nos dilanti, pa cual nos como Aruba, pa parti turistico, manera cu nos ta, y e motibo tambe pa cual nos a bisa cu nos kier cuminsa prepara nos mes pa mas aerolinea pa Aruba, nos prepara nos mes pa e mercado americano mas activo y habri mercado na manera Mexico cu nos ta habriendo awor aki aki, pasobra bo ta bay sinti un efecto hopi duidelijk di caida di bishitante di Venezuela, cu automaticamente lo bay tin un caida ariba e cantidad di turista cu ta bishita e isla pa proximo luna na nos dilanti. Kico efecto ta ariba hotel, nos no sa, nos sa cu ultimo e cantidad di bishitante cu ta bini di Venezuela, sigur un 83% di nan ta keda na otro acomodacion cu no ta hotel. Esey tambe ta cifra cu ta conoci, cu nos ta comparti cu AHATA continuamente. Kiermen, con grandi efecto ta bay ta riba hotel, mi ta kere bay ta hopi menos cu loke efecto ta bay ta riba otro acomodacion. Otro acomodacion siendo apartamento, condominio nan, cas nan cu ta wordo huur, pero sigur sigur bo ta bay sinti un efecto enormemente grandi ariba e bay mesine posada nan, e pension nan, cu ta tin cu ta na cas di hende cu un apartamento ta wordo huur por ta na 25, 35, 45 dollar. Poco poco bo ta bay wak esey ta wordo elimina awor aki nana, e ta bay disminui y ta bay elimina, y naturalmente nos kier wak ora ki consecuencia ta una bes cu ta stabilisa e mercado back aki un aña, nos ta spera un aña y mei.